suhˍ maˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ law, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 6 te leh 7 maˬ ve awˬ lawn, a shu nawˬ ve teˇ cawˬ saˍ laꞈ g'aw k'ai ve ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ, haˉ pui chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le tehꞈ na nyi laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ yaꞈ la chehˇ ve jehˇ shiˍ ve yoˬ. Haˉ pui chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi awˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 430 hk'awꞈ awˬ ceˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha haꞈ kuˬ hk'anˇ leh G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ 40 hk'awꞈ hehˉ pui hk'aw lo shiˍ k'ai ve le. 40 hk'awꞈ hehˉ pui hk'aw shiˍ k'ai leh, awˬ liꞈ hpu chi teˇ tawn chi awˬ hk'e, Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ tan Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo pa haˉ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'e, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ chi ve awˬ yanˇ ve awˬ ca g'euꞈ ca jawꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, iˉ kaˆ chi uiˍ jaˇ. Ngaˬ g'a peuˬ-a ve shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ gaˬ-oˬ ve chi beuꞈ awˬ ceuˬ tcuh maˇ uiˍ lo, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma chi le. Coˬ hpawˇ hpawˇ ve hk'aw, haˉ pui hk'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve, haˉ pui shehˆ shiˍ teˇ hpaˍ luˉ leh chi beuꞈ a ciˉ maˇ naˇ-oˬ law k'oˆ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, kaiˉ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve k'oˆ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ co-e, Yawˇshuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ co-e htaˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma chi ve naˉ ve ca hkanˍ maˇ gaˬ. Hk'e yawˇ hui hpanˍ k'ai tuˬ ve choˬ pawˆ te leh coˇ pawˆ ka tiꞈ piˇ-a ve, ka tiꞈ piˇ-a ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve chi ve chi ve chaw, chaw hawˉ hk'aˆ paˍ tiˉ ve chaw 613,730 g'aˇ, heh puiˉ hk'aw paw la ve chi chaw chi teˇ hpaˍ chi ve, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve cawˇ pawˆ lo hkanˍ k'ai tuˬ ve maˇ te g'a. Chi pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ aꞈ taˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e awˬ htaiˉ awˬ htaiˉ te leh, cawˇ pawˆ k'ai-a, cawˇ pawˆ hkanˍ tawˆ-e-a k'oˆ leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ aꞈ taˆ leh, yawˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh chi ve Yawˇdanˍ g'uiˬ ma iˉ kaˆ dawꞈ ha ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lawˬ iˉ kaˆ chi ve nyiˇ hkuˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo a shu g'a ve awˬ hk'aw jehˇ sheˍ ve k'oˆ ve yoˬ le. Jehˇ sheˍ ve k'o, oˇ ve teˇ nawˉ teu taˆ-e ve goˇ k'ai ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaw a laˬ hk'e awˬ lanˬ g'aˇ ve, cawˇ pawˆ lo hkanˍ tawˆ-e ve hk'a dehꞈ jaˇ. Cawˇ pawˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le, hk'e le tehꞈ maˇ hpehꞈ ce awˬ lawn chi awˬ lawn kuiˬ ve pa taw leh, nawˬ hui haˉ pui shiˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ haˉ 12 ceuˬ cawˬ ve hk'e, haˉ pui 12 shiˍ g'a g'awˆ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 ceuˬ cawˬ ve hk'e, haˉ pui shiˍ 12 shiˍ g'awˆ leh, iˉ kaˆ chi ve awˬ k'aw ce teˇ hk'aˇ awˬ g'a duˇ ti ve yoˬ. A ma duˇ ti tuˬ loˍ ve le k'oˆ k'o, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, nawˬ peuˬ k'o nawˬ yaˇ, nawˬ yaˇ peuˬ k'o nawˬ ve awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ na tuˬ yoˬ ce. Haˉ pui g'awˆ hpoˆ a ve awˬ hpoˆ chi a htoꞈ ma te ve le tehꞈ na nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ k'ai cawˇ ve chi awˬ hk'e, haˉ pui shiˍ chi ve duˇ ti ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ce ngaˬ hui shu ceˬ te chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 430 hk'awꞈ te chehˇ ve a, Moˉseˍ Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh, shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ cawˇ pawˆ lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ka tiꞈ piˇ a mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma iˉ kaˆ chi ve paw hkuˇ aˉ lawˬ lawˬ paw hkuˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ taˆ ve, paw hkuˇ chi ve iˉ kaˆ haꞈ naˆ ha ve ceh, iˉ kaˆ chi ve nyiˇ hkuˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ pon leh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e chi teˇ co-e tiˉ maˇ heˆ leh, nawˬ yaˇ peuˬ k'o nawˬ hk'awehˬ nawˬ haˆ te leh, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e chi ve haꞈ g'a k'oˆ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon haꞈ leuˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. Chi ve haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hui te cawˇ. A shu nawˬ ve teˇ cawˬ saˍ laꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ kaꞈ mui na ve mehˍ hk'a dehꞈ le, naˍ paw na ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh ve pawehˇ chi ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ te-o naˉ, ngaˇ hk'awꞈ naˍ hk'awꞈ hk'awꞈ naˍ hk'e k'oˆ law yawˇ le. Ngaˇ hk'awꞈ naˍ hk'awꞈ hk'awꞈ naˍ pa ma oˇ hk'e ceh yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ gaˇ ve aˬ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ Peˍtruˆ, saˍ laꞈ Peˍtruˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ haˉ pui shiˍ 12 shiˍ g'awˆ leh duˇ ti ve hk'e le, Teˇ hk'awꞈ ve teˇ shiˍ teˇ shiˍ teˇ shiˍ tuˇ ti leh awˬ hk'awꞈ hk'a k'awꞈ laˇ. Oˇ hk'e k'o g'aw nyi k'o nawˬ ve teˇ co-e peuˬ, nawˬ ve yaˇ teˇ co-e peuˬ, nawˬ ve awˬ hawehˬ teˇ co-e peuˬ leh oˇ hk'e te oˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ ve awˬ hawehˬ awˬ g'aˇ teˇ co-e gaˬ k'o, awˬ taˍ nehˬ peuˬ laˬ htaˇ, shaˍ lonˉ Peˍtruˆ ciˇ cawˬ saˍ laꞈ te htaˇ, teˇ hk'awꞈ le le te aˉ ve bon chiˇ mvuh ve pawehˇ chi ve te laˬ ve, haˉ pui shiˍ hk'aˬ nyiˇ shiˍ k'o, chi nyiˇ shiˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ k'oˆ ve, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon duˇ ti-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Duˇ ti mehˍ, hk'aˬ teˇ hk'awꞈ duˇ ti cawˇ g'a. Chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ aˉ laˇ gaˇ laˇ. Dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, maˇ leuˇ tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh, maˇ leuˇ hpehꞈ. G'uiˬsha awˬ bon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi ve chi ngaˬ hui leuˇ maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ leuˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ te ve pa taw leh teˇ hk'awꞈ ve teˇ shiˍ teˇ shiˍ teˇ shiˍ te leh, tuˇ ti sheˍ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon te sheˍ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ le. Te tuˬ yoˬ le, shaˍ lonˉ Peˍtruˆ. Te tuˬ yoˬ laˇ. Awˬ bon g'a le. Dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngeh chaweh nyiˇ maˬ teˇ maˬ chiˇ mvuh. Chiˇ mvuh, aˬ ma chiˇ mvuh cawˇ le. Aˬ ma awˬ pon chiˇ mvuh cawˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. A shu ciˇ cawˬ saˍ laꞈ g'aw k'ai ve tawˆ k'ai ve liꞈ 15 ka neˉ 1 te leh 3, a shu ka neˉ 20 teˇ maˬ yawˇ maˇ g'aw law le. Oˇ ve teˇ maˬ, oˇ ve awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ. Chi kaꞈ chi tuˬ g'aw nyi gaˇ ve le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 ka neˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw ve leh ka neˉ 20 ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, lehˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ lawˬ ve pa taw leh maˇ hpaw yaꞈ hk'aˇ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 chi ve awˬ nyiˇ taw cawˬ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 chi ve nyiˇ taw cawˬ. Moˉseˍ ve k'a muiˬ hkawˇ leh Miˇriˍyaˍ ve k'a muiˬ hkawˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ, hk'aˬ htaˆ k'a chiˇ mvuh ve hkawˇ le chi. Tawˆ k'ai ve liꞈ 15 chi ve hk'aˬ htaˆ k'a chiˇ mvuh ve hkawˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma heh piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehˇ piˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha ka tiꞈ te ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai piˇ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ ca peu piˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ hpehˇ piˇ, maˇ hpehˇ piˇ gaˇ. Yawˇ ve awˬ ceˬ maˇ cawˬ la ve htaꞈ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ kawˆ ve pa taw leh, 10 pawˆ hk'a gaˬ anˇ tuˬ te leh, hehˆ paˍ hkehˍ meh te daꞈ ve hk'e le, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ lawn teˇ tawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hkanˍ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a pa taw leh, tawˆ k'ai loˬ ha leh a k'a, nawˬ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui keu ve ka tiꞈ te mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai loˬ k'oˆ ve, k'ai leh teˇ taw gaˬ leh awˬ teˇ pawˆ nyi ma k'awꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, a chaw chi teˇ hpaˍ chaw chi teˇ moˍ k'ai k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ ceˬ maˇ cawˬ law k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve laˇ. K'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh, oˇ teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi hkanˍ k'ai maˇ gaˬ. A shu Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hkanˍ maˇ gaˬ ve hk'e, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hkanˍ maˇ gaˬ ve hk'e chi teˇ taw, tawˆ k'ai ve liꞈ 15 cawˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi chi ve hkanˍ tuˬ ve maˇ tawˆ tawˆ. G'uˇ suhˍ hpawˇ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi chi ve mehˆ hk'oˆ teˇ co peu teuˇ a ve, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi a k'o haˉ hpawˇ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ. Laꞈ sha hkawˇ hpawˇ nyi a kaꞈ haˉ hpawˇ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ nyi a k'o, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ laˇ leh, tiˇ pehˍ tuˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ hpeh yuˬ ve leh oˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve, te chehˇ ve dawˇ teuꞈ jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ dawˇ maˇ tawˆ. Moˉseˍ Aˍronˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ te ve, ngaˬ Eˇjiˇtuꞈ miˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceuˬ teˇ g'aˇ te ve chi bawˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ shu tiˇ pehˍ laˇ tuˬ ve g'a hkanˍ tuˬ ve law k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ kuˬ te ve hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Moˉseˍ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw a ma cawˬ le. A bawˉ hk'ai k'ai le. A bawˉ maˇ suhˍ sheˍ taˇ hk'ai k'ai. Nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw a htoꞈ ma cawˬ ve le k'oˆ k'o, a htoꞈ ma cawˬ ce le. Juˇ fuiˍ taˍ cawˬ ce, a htoꞈ ma te g'a le. Juˇ fuiˍ taˍ a htoꞈ ma te g'a le. G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ chi ve, nawˬ geh lo cawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ chi ve cawˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'oˆ lo mawˬ peuˬ aˆ. Te k'oˆ leh Moˉseˍ chi G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo juˇ mawˬ peuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lawꞈ lawꞈ a shu Yawˇdanˍ g'uiˬ ma nyiˇ hk'oˆ hpehꞈ k'ai ve hk'e lehˬ, tawˆ k'ai ve liꞈ 15 awˬ hk'aw, 15, 14, 15 awˬ hk'aw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi ve kaꞈ nyiˇ hk'oˆ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaw laˬ hk'e awˬ laˬ ve yoˬ. Tawˇ hk'aˇ paˍ shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ 603,550 g'aˇ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ shawˍ k'o awˬ laˬ ve, yawˇ paˇ lo hkanˍ tawˆ e ve. Hk'e k'o G'uiˬsha te ve teˇ maˬ cawˬ leuˉ maˇ g'a ve a htoꞈ ma le k'o, yawˇ paˇ lo hkanˍ tawˆ e ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ la ve lehˬ, hk'e k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve awˬ k'aw je lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ Moˉseˍ yawˇ nawˬ hk'aw nawˬ laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ le. Yawˇ fuiˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'aw nawˉ pawˆ hpfuhˇ a leh, oˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ teˇ pawˆ g'uˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ peuˬ a. Iˉ kaˆ chi ve k'awꞈ dawˆ hoꞈ leh, yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'a suh peuˬ ve. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh leh, co pawˆ hpawˇ hkanˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shaw suh peuˬ ve yoˬ le. Oˇ ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ co pawˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ yawˇ a shu htaˇ nawˬ hui saˍ laꞈ g'aw ve awˬ hk'aw k'oˆ k'ai ve le. Oˇ htaˇ Moˉseˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, iˉ mvuhˇ leh iˉ mvuhˇ chi shehˍ hpaˇ hui htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ peuˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ. G'uiˬsha hk'e k'oˆ mehˍ le. Yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo, iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo k'a suh piˇ peuˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh ceˇ. Hk'e leh nyi ma, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ leh, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ pa ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ k'a muiˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ meh lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ chi ve chiˇ mvuh hkawˇ yoˬ le. G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ le. Hk'e te cawˬ ka leh nyi chi a shu nawˬ ve saˍ laꞈ maˇ g'awˬ a ve teˇ maˬ chehˇ k'awꞈ g'a nyi a. Oˇ htaˇ Aˍronˍ ve awˬ viˉ ma Miˇriˆaꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ tiˍ hteˆ leh k'aˍ hk'eˆ ve yoˬ. Awˬ nu ve yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, a shu yawˇ ve tiˍ hteˆ leh Miˇriˆaꞈ geh teˇ geh k'aˍ hk'eˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Miˇriˆaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh k'oˆ ve, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ iˉ mvuhˇ leh iˉ mvuhˇ chi shehˍ hpaˇ hui htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu peuˬ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ kaꞈ yaˇ miˇ ma awˬ moˍ a awˬ leh, teˇ nuˬ meuˆ cehˬ dawˆ k'aˍ hk'eˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh mehˍ. Ngaˬ hui chiˇ mvuh ve pawehˇ shiˍ htaˇ le. Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve hk'e, Moˉseˍ ve awˬ viˉ ma Miˇriˆaꞈ kaꞈ G'uiˬsha laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ leh canˇ paˍ teˇ hpaˍ te luˬ piˇ ve awˬ to leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ, Miˇriˆaꞈ kaꞈ yawˇ ve chaw yaˇ miˇ ma moˍ a shiˍ leh k'aˍ hk'eˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw laiˉ moˍ laiˉ moˍ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ha lehˬ ve yoˬ. Bon jaˇ mehˍ le. Awˬ suhˉ caˇ htaˇ ngaˬ kuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ k'ai ve, chaw 20 hk'aˆ kuˬ a law ma. Chaw 20 hk'aˆ kuˬ a ve chaw, teˇ hk'aˆ ve hk'aˬ nyiˇ ma cawˬ k'aꞈ k'aꞈ k'oˆ ve hpuˇ na oˇ ve chi oˇ teˇ nyi, oˇ htoˇ g'awˬ k'a ve chaw le. Meuˇ paˍ meuˇ maˇ taˍ-oˬ, ngaˬ bon maˍ tuˬ keu a laˇ ve chaw, 10 naˍ riˍ htaˇ g'awˬ vaˇ ve chaw, baiˬ mvuh gaˬ la yoˬ. Oˇ ma bon maˇ maˍ sheˍ, bon maˇ maˍ sheˍ. Hpuˇ na oˇ ve 20 hk'aˆ ve k'a poˬ kaꞈ cawˬ shehˍ awˬ laˇ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ k'a leh maˇ pfuhˇ k'oꞈ-e, maˇ hpehꞈ ve, maˇ k'a maˇ hpehꞈ ve cawˬ shehˍ laˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ k'oˆ ma. Hk'e te oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ to la ve yoˬ. Bon awˬ chi suhˉ nehˇ maˍ ce chi hk'e ve awˬ yanˇ-oˬ, chiˇ mvuh hkawˇ hk'aˬ ma maˇ k'a hk'e k'oˆ ve le. Hk'e laˇ awˬ yanˇ chi chiˇ mvuh ve a leh jaˇ mehˍ laˇ. Hk'e k'o chiˇ mvuh ve chi ve G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha ga piˇ ve a pa taw leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chi ve awˬ lawn uiˍ ve yoˬ le. Chi pa taw Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Moˉseˍ leh Miˇriˆaꞈ geh hiˇ a ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a chiˇ mvuh chi ve chaw te gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi ngaˬ kaꞈ shu kuˬ laˇ hk'e ngaˬ kaꞈ shiˍ a. Chi hk'e ve awˬ yanˇ ngaˬ kaꞈ bon maˍ ve hk'a ciˉ yuˬ yaw mehˍ le. Teˇ hkawehˇ hk'e maˍ tuˬ ve dawˇ 20 naˍ riˍ hk'e ceh tiˉ maˍ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ maˍ maw yawˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ kaꞈ maˇ jehˇ k'o, chaw mvuh maˇ taˍ le naˉ. Chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ awˬ lawn uiˍ a k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ daꞈ mehˍ. Awˬ g'aˇ ka tiꞈ yuˬ le. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ, chi teˇ moˍ chi teˇ moˍ tu leh k'a chiˇ mvuh laˇ kaꞈ, aˉ htaˇ ngawˇ a laˬ hk'e hk'a shuˍ te a leh, le, k'a laˇ k'o chi teˇ moˍ aꞈ kehˉ oˇ teˇ moˍ aꞈ ciˉ k'awꞈ daꞈ hk'e k'ai ve, oˇ teˇ moˍ k'a laˇ k'o teˇ moˍ aꞈ kehˉ aꞈ ciˉ k'awꞈ daꞈ hk'e k'ai ve, k'a g'uiˬ a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te a laˇ k'o a lo le. Mehˆ g'uiˬ chi awˬ htaꞈ maˇ tawˆ la kaꞈ nyi ma hk'aw tawˆ la ve, suhˉ jaˇ le. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ awˬ lawn uiˍ ve law tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e leh nyi hk'e ve awˬ yanˇ k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 13 leh 20 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ hk'aw ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve hk'e, a shu nawˬ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve hk'e nawˬ hui liˇ chi chaw nawˬ hui paˍ nawˬ ve a chiˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nehˬ maˇ ca chehˇ ve nehˬ maˇ ve a chiˇ chi ve luˬ k'ai maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha awˬ bon teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ naꞈ laˇ chehˇ leh ngaˬ hui g'a caˇ g'a cawˬ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ maˇ g'a, shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ k'o bon hk'aˇ shiˉ kanˉ te tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. Chi ve G'uiˬsha shiˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ le. Shu dawˇ nawˇ dawˇ nawˇ ve kaꞈ teˇ maˬ naˉ dawˇ nawˇ peuˬ k'o chiˇ mvuh. Chi ve nuˇ hto teˇ tawn awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Ngeh chaweh mvuh la lawˬ yaˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e chiˇ aꞈ, chiˇ aꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn uiˍ ve le. Chiˇ aꞈ ve awˬ lawn Hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 27 maˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 27 maˬ, ka naˉ 26 te leh 29 hk'aw le. Awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, chaw heˍ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ pa lawˇ hpfuhˍ mehˆ maˇ mawˬ htaˇ, awˬ bon naꞈ piˇ leh chiˇ aꞈ piˇ-a ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chiˇ aꞈ piˇ ve, yawˇ htaꞈ ngaˉ k'awꞈ caˉ te tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ nyi-a, shu nawˬ hui saˍ laꞈ g'aw ve htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 27 maˬ ka naˉ 26 te leh oˇ 29 hk'a gaˬ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ pa yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ paˇ lo jiˇ laˬ leh ngaˬ htaꞈ boˆ nu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw Yaˍkoˆ chaw awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ hiˉ yuˬ leh heˍ leh, awˬ pa shiˍ la puiˉ-aˆ tehꞈ dawˇ leh, Iˉsawˇ mvuh nawꞈ leh yawˇ kaꞈ oˇ aˉ cheꞈ teˇ hkeh dawˆ leh awˬ guiˬ k'uˉ kaꞈ cawˬ. Iˉsawˇ hk'e le awˬ mvuh, awˬ pa chi mehˆ maˇ mawˬ poˇ iˉ caˆ suh suh la yoˬ. Awˬ bon naꞈ tuˬ ve htaꞈ lawˬ chehˇ ve, leh shaˍ ca bawˆ leh yuˬ veu laˇ k'oˆ chehˇ ve, shu nyi k'o, nawˬ Yaˍkoˆ law nyi tehꞈ maˇ k'oˆ tuˬ ve Iˉsawˇ hk'e le te heˍ leh, awˬ piꞈ mvuh k'o, nawˬ Yaˍkoˆ law nyi Iˉsawˇ ve awˬ piꞈ maˇ heˆ law nyi k'oˆ la ve hk'e leh, oˇ Iˉsawˇ ve aˉ poꞈ ca g'awˆ k'oꞈ yawˇ hk'e te leh awˬ hk'e heˍ chehˇ ve chaw, heˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ leh, awˬ pa iˉ caˆ chi mehˆ maˇ mawˬ le. Yaˇ paˍ-oˬ, laˬ-oꞈ k'oˆ ce, laˬ-oꞈ, ngaˬ paˇ lo laˬ-oꞈ, ngaˬ paˇ lo laˬ-oꞈ. Yaˍkoˆ g'aꞈ kawˆ ve ngaˬ pa chi ve, yaꞈ nyi lehˬ, awˬ bon naꞈ ve taˇ k'oˆ hkeuꞈ keu la hehˉ, ngaˬ heˍ ve law. Iˉsawˇ tehꞈ shiˍ-a laˇ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ awˬ bon, ngaˬ pa chi ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ mehˆ hkeu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve. Oˇ hk'e dawˇ k'o chehˇ k'o shaˍ leh, laˬ-oꞈ k'oˆ ma, nawˬ ngaˬ awˬ paˇ haˆ haˆ laˬ-oꞈ k'oˆ ma, laˬ leh aˬ htoꞈ ma te-a laˇ ce le. Chaw a pa boˆ nu-a laˇ k'oˆ meh laˇ. Chaw a pa boˆ nu-a laˇ k'oˆ ve, nawˬ ha laˬ k'oˆ ve le. Yaˍkoˆ awˬ kawˆ ve, yawˇ heˍ ve awˬ pa shiˍ ve k'o naˉ, naˉ heˆ k'oˆ ma, haˆ laˬ k'oˆ ma, laˬ-oꞈ awˬ paˇ-oˬ, shu boˆ nu-a laˇ k'oˆ ve. 27 awˬ hk'aw hk'e k'oˆ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 27 ka naˉ 27 awˬ hk'aw hk'e te leh, Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ awˬ paˇ lo kawˆ leh jiˇ liˇ jiˇ liˇ jiˇ liˇ jiˇ liˇ te k'ai leh, awˬ pa htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo boˆ nu piˇ ve yoˬ. Iˉ caˆ lehˬ yawˇ ve veuꞈ k'aˇ awˬ peꞈ htaꞈ g'a nuˬ leh yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ ve awˬ peꞈ lehˬ, chaw heˍ paˍ ve awˬ peꞈ yoˬ k'oˆ ve laˇ. A shu saˍ laꞈ g'aw k'ai ve awˬ hk'aw hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ nawˬ ve awˬ peꞈ lehˬ, chaw heˍ paˍ ve awˬ peꞈ law k'oˆ ve laˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ ve awˬ peꞈ lehˬ, chaw heˍ paˍ ve awˬ peꞈ law maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ chi maˇ daꞈ ve yoˬ. Neˇ saiˉ maˇ daꞈ. Yawˇ heˍ ve, awˬ pa heˍ ve, G'uiˬsha heˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve Yaˍkoˆ htaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ ve awˬ peꞈ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, ti mi ve awˬ peꞈ hawˉ-a ceˇ. Oˬ hoˉ, hkui la hehˉ dawˇ ve chaw ti mi ve awˬ peꞈ hawˉ-a k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ti mi teˇ peˆ cawˬ k'o, paw liꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Oˇ htaˇ liꞈ awˬ hk'aw Bawˇzaˆ kaꞈ ti mi cawˬ ve chi pa taw leh paw liꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ti mi cawˬ k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve law. Awˬ yaˇ oˇ ve awˬ hk'aw le, chi beuꞈ teˇ oˇ ti mi teˇ peˆ cawˬ hk'e te cawˬ maˇ heˆ-a. Oˇ htaˇ Liꞈ hpu awˬ peˍ ve awˬ co-e htaˇ ti mi teˇ peˆ cawˬ k'oˆ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ le. Nawˬ ti mi ve awˬ peꞈ hawˉ-a k'oˆ ve chaw, nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ piˇ k'oˆ chehˇ ve le. Nawˬ bon piˇ ve, nawˬ bon naꞈ piˇ ve 28 maˬ hk'aw, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma ve ciˬ g'uiˬ leh hkuiˇ jaˇ ve miˬguiˬ maˇ k'oˆ, caˬ shiˍ caˬ hk'a leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, maˇ maˇ peꞈ laˇ piˇ-oˆ ceˇ. lawˇ pfuhˍ ce ve, chaw heˍ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ ceˬ te leh chaw ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ te piˇ loˬ. Nawˬ lehˬ nawˬ viˉ nawˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a uˉ peunˍ leh, nawˬ e ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ te piˇ loˬ. Chaw heˍ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ oˇ hk'e te awˬ bon naꞈ piˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ liꞈ ve awˬ co-e gaˬ la teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve awˬ pa mvuhˇmiˬ teˇ peˆ awˬ hk'aw ceh tiˉ ca chehˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nawˬ htaꞈ hkeu ve chaw teˇ hpaˍ hkeu ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ leh, nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nawˬ htaꞈ hkeu laˇ ve chaw G'uiˬsha hkeu tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ taˇ hkeu k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Taˇ hkeu. Teˇ hpaˍ peuˬ a laˇ-oˬ, maˇ nawˇ maˇ hteh, a shu yawˇ yaˇ kaꞈ naˬ beuˬ naˬ hk'awˇ k'oˆ g'a te hkeu ve le. Hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ cawˇ ve hk'e k'oˆ piˇ cawˇ ve le. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, laˬ-oꞈ. A pa e paˇ-oˬ, laˬ-oꞈ k'oˆ leh kuˬ leh, lawˇ pfuhˍ iˉ caˆ hk'e le choˬ boˆ nu la k'oˆ piˇ, awˬ paˇ awˬ laˬ leh choˬ boˆ nu la k'oˆ piˇ leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ cawˇ le. Ngaˬ yaˇ paˍ ve nawˬ ve awˬ peꞈ awˬ, mawˉ ve awˬ peꞈ hawˉ a k'oˆ piˇ, oˇ kaˬ nu chehˇ k'ai piˇ. Yaˍkoˆ hk'e le heˍ chehˇ k'ai piˇ. Yaˍkoˆ g'aꞈ yawˇ ve awˬ hk'aw heˍ chehˇ ve awˬ pa awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ htaˇ, daꞈ ve chaw maˇ heˆ-oˬ. Nawˬ yaˇ paˍ oˇ kaˬ nu leh suh la yuˬ k'ai piˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ nawˬ ve awˬ peꞈ lehˬ mawˉ hawˉ a k'oˆ piˇ, mawˉ te tuˬ ve teˇ nyi k'o nawˬ saˍ laꞈ te tuˬ ve awˬ peꞈ hawˉ a k'oˆ piˇ, hkuˇ te tuˬ ve awˬ peꞈ hawˉ a k'oˆ piˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o hpa yaˇ ba te tuˬ ve, mawˉ ma te tuˬ ve awˬ peꞈ hawˉ a k'oˆ piˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ k'o, a lawˬ lawˬ, lawˇ pfuhˍ iˉ caˆ chi ve yawˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ chaw heˍ paˍ neˇ saiˉ maˇ daꞈ. Oˇ hk'e heˍ piˇ pa taw leh awˬ bon k'awꞈ maˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaˍkoˆ ve teˇ co-e ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo g'aw maˇ peuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hk'a piˇ tawˆ la ve Yaˍkoˆ awˬ hk'aw, yawˇ ve taˍ kuˬ teˇ maˬ tiˉ ve lehˬ, ka tiꞈ piˇ a ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi beuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, ประเทศอิสราเอล mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, laˍsaˍvaˍ awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ taˍ kuˬ teˇ maˬ ceh tiˉ lehˬ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon naꞈ piˇ, bon naꞈ ve chi awˬ a shu kaꞈ hkanˍ gaˇ ve awˬ lawn le. Chi k'awꞈ nyi k'o, Iˉsawˇ kaꞈ yawˇ awˬ pa bon naꞈ laˇ ve dawˇ cawˇ ve mehˍ le. Yaˍkoˆ kaꞈ dawˇ cawˇ ve, heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha bon piˇ laˇ ve htaꞈ, chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ taˇ leuˇ piˇ G'uiˬsha le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Chiˇ aꞈ leh awˬ hk'e bon naꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve law. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ chaweh g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon naꞈ piˇ ve, awˬ bon piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw piˇ sheˍ tehꞈ yaꞈ nyi lehˬ, k'awꞈ yanˇ chi awˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ chi hk'e ceh piˇ daꞈ yuˬ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, teˇ ceuˬ le le hk'a g'a ve ce G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ yuˬ daꞈ ve yoˬ. Bon yaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ teˇ g'aˇ le k'o.